Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilernissamut tunngavissatut isumaqatigiissutit ullumi saqqummiunneqarput. Naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa isumaqatigiissutigineqartut ilagaat. Vi har et fælles ønske om et stærkt, et ligeværdigt og et moderne rigsfællesskab. Ataatsimoorluta naalagaaffeqatigiinneq nukittooq naligiiffiusoq nutaaliaasorlu kissaatigaarput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Folketingimut qinersisoqarneraniit ullut 70-it qaangiutillartullu Danmarkimi partiit sisamat naalakkersuisooqatigiilernissamut tunngavissatut isumaqatigiissutit ullumi saqqummiuppaat. Naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa isumaqatigiissutigineqartut ilagaat. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiissuteqartut partiit sisamat tunngavissatut isumaqatigiissutigineqartut Marienborgimi ullumi saqqummiuppaat. Danmarkimi innuttaasut atugarissaarnerulernissaannut neriorsuutit initugaluartut nunarput Savalimmiullu puigorneqanngillat. Jeg vil også gerne have lov til at takke de fire nordatlantiske mandater. Atlantikup avannaaniit ilaasortanngortut aamma qujaffigerusuppakka, Kalaallit Nunaanniit Savalimmiuniillu Folketingimut ilaasortanngortut. Naalagaaffeqatigiinneq nukittorsarneqassasoq ministeriunertut ingerlaqqittussap Mette Frederiksenip neriorsuutigaa. Vi har et fælles ønske om et stærkt, et ligeværdigt og et moderne rigsfællesskab. Ataatsimoorluta naalagaaffeqatigiinneq nukittooq naligiiffiusoq nutaaliaasorlu kissaatigaarput. Nunat pingasut akornanni, tassa Savalimmiut, Kalaallit Nunaat Danmarkilu naligiillutik suleqatigiittut. Ukiut kingulliit nunarsuatsinni pisut Mette Frederiksenip taama oqarnermini tunngavilersuutigai. De seneste år har vist, hvad det betyder, når vi Ukiut kingulliit takutippaat ataatsimoorneq aalajangiussaqarnerlu qanoq pingaaruteqartiginersut, ukiunilu tulliuttuni tamanna aamma ingerlakkusupparput. Naalakkersuisooqataalertussani SF-imi siulittaasup Pia Olsen Dyhrip nunarput aamma eqqaavaa. Verden er blevet mere urolig og udfordrende end på noget tidspunkt i vores levetid. Nunarsuarmi eqqissiviilliortoqarnerulerlunilu inuutilluta aatsaat taama unammillernartoqartigilersimavoq. Ukrainep tatineqarnera nammineq sakkortussutsiminiippoq. Nunarsuarmili politikkikkut inissisimaneq pissutaalluni Kalaallit Nunaat, Danmark Europallu sinnera sunnerneqarsimaqaat. Som fællesskab. Naalagaaffeqatigiinnerup illersorneqarnissaa isumannaatigissaalu SF-ip siulittaasuata aamma pingaaruteqarnerarpaa. Og det er ikke nogen lille ting, at vi fortsat sikrer rigsfællesskabets forsvar og sikkerhed. Naalagaaffeqatigiinnerup illersornissakkut isumannaallisaanikkullu qulakkeerneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Suliassat ataatsimoorluta Danmarkilu eqqarsaatigalugu suliarissavagut. Moderatit siulittaasuata Lars Løkke Rasmussenip naalagaaffeqatigiinnerup ataqqineqarnissaa aamma oqariartuutigaa. Vi, Danmark, Færøerne, Grønland. Naalagaaffeqatigiinnitsinni Danmark, Savalimmiut, Kalaallit Nunaat Europalu tamarmi nunarsuarmioqatigiinni malitassat malinneqarnissaat nunatut mikisutut kimigiisissutigissavagut. Spilleregler. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilernissamut tunngavissanik isumaqatigiissuteqartut Socialdemokratit, SF, Moderatit, Radikale Venstrellu ikinnerussuteqaramik Enhedslistenimit tapersersorneqartussaapput. Nunarput sinnerlugu Folketingimut qinikkat marluk naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatigiissuteqarniartumit sivisuumik isumaqatiginninniartoqarnerani pisortatigoortumik sisamariarlutik aggersarneqarput. Folketingimi ilaasortap Naaja H. Nathanielsenip nunatsinnit pingaartinneqartut pillugit ullumi ima oqarpoq. Jamen, vi har fokus på flere ting. Arlalinnik ukkatarisaqarpugut. Soorunami isumaqatigiissutaareersut naqissuseqqinneqarnissaat. Kisianni aamma soorlu Tasiilamut immap naqqatigut kaapili. Aamma nunap killeqarfiisa illersornissaat qajannaatsuutitsinissarlu ukkatarivagut. Inatsisitigut ataataqanngitsut meeravissianngortinneqarsimasullu piffissaatillugu utoqqatserfigineqanngillat. Tamanna iliuuseqarfigineqartariaqalermat sulissutigineqarnerata sukaterneqarnissaa isiginiarsimavarput. Tamannalu pillugu pitsaasunik isumaqatigiissuteqarpugut. Aamma Kalaallit Nunaanni aningaasaliisarnerit isiginiarsimavagut. Inissiat aamma attaveqaasersuutit pillugit aningaasaliisoqarnissaa pillugu allaqqasoqalerpoq. Isumaqatigiinngissutaasut ukkatarinissaat pingaartissimagitsik Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Det, der skiller os, det er flere år med underinvesteringer. Det er Avissaarutaasumik isumaqatigiinngissuteqarpugut. Soorlu ukiuni arlalinni aningaasaliinngippallaarsimaneq. Ataatsimut oqaluttuarisaanitsinni kapitalit taartut ersersinneqartariaqarnerat. Kalaallinut amerlasuunut ataatsimut ingerlariaqqittoqassappat pingaarutillit. Tamakkuupput ukkatarisimasagut. Danskit naalakkersuisuisa nutaat naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissaanni suut ilanngussinnaasimanneri immikkut nuannaarutigineraat Qarsoq Høegh-Dam aperineqarami ima akivoq. Qanoq qusaarutigut. Kisianni tassa immikkut taasinnaasaq massakkut inaarutaasumik inississaqqaarami, kisianni inaarutaasumik inissittussami qinersivik una. Qinersivik una tassa annerpaamik ukiut sisamat ingerlaneranni qanorluunniit qallunaat danskit akisussaaffiit nunatsinniittut tamarmik ullutsinnut tulluarsarlugit nappartissulluarnissaat nutidsstandards taanna inissilluartoq. Kalaallit inuiattut namminiussuseqarnerata pisinnaatitaaffiat, nunap inoqqaatut pisinnaatitaaffiat, kalaallit ilaqutariit kalaallillu meerartaasa pisinnaatitaaffiit taakkua avaqqunneqarsinnaanngitsutut inissinneri allallu. Dronning Ingridip napparsimmavissuani eqqiaasut soraarsitaapput. Eqqiagassat suliffeqarfimmit avataaneersumit suliarineqartalernissaat soraarsitaasunut tunngavilersuutaavoq. Laura Frederiksen suleqataalu arfineq-marluk soraarsitaallutik mailikkut maajip 21-ani nalunaarfigineqarput. Taamatut ilisimatinneqarnertik pillugu Sulisitsisut sinniisaannik ataatsimeeqateqarsimanatik oqaatigaa. Naamik, tassa taakkua kisimik nassiuppaat, taava ataatsimiileqateqataasoqanngilaq Sulisitsisunut sunngamitsinni. Soraarsitaasut ilaannai sooq soraarsitaanerlutik paasitinneqartut Laura Frederiksen oqarpoq. Sooq soraarsitaanersugut taavalu tassani soraarsitaanermi ilai allagarsiamini soorlu allagarsianni tunngavilersuuteqanngilaq. Allat tunngavilersuuteqarput kisianni uagut inuit marluk tassani soraarsitani tunngavilersuutitaqanngillat. Tunngavilersoqqugaluaratsigulu tunngavilersorumanavipput. Laura Frederiksen Dronning Ingridip napparsimmavissuani ukioq ataaseq sulisimavoq. Taassuma allagarsiaa naapertorlugu peqqinnissaqarfimmi eqqiaanerup annertunersaata suliffeqarfimmit avataaneersumit isumagineqalernissaa peqqinnissaqarfimmi pisortat aalajangigaannik peqquteqarpoq. Peqqinnissaqarfimmiit oqaaseqartitsinissaq KNR-imit sulissutigaarput. Taamatuttaaq peqqissutsimut naalakkersuisoq saaffigalugu. Anna Wangenheim soraarsitsineq pillugu misissuineq ingerlanerarpaa taamaattumillu oqaaseqarfigerusunngikkallarlugu. Facebookimili quppernermini tallimanngormat ima allappoq. Naqissuseqqaarlara naalakkersuisut sinnerlugittaaq. Nunaqavissut sulilluartut ineriartortitsinissamut isiginnaartuuinnassanngimmata. Taamaattumik politikkerinngilarput sulisinnaasunik sulisinnaajunnaarsaanissaq. Killormuuanik pisariaqarpoq inerisaaqataanissamut akisussaaqataatinneqarnissaat. Taassumalu nangitsigisaanik. Oqaluttuat ingerlaartut aallaavigisaanik qullersanut allaganngorlugu nassuiaasiooqqusivunga. Naatsorsuutigilluinnarpara suussusersisoqassasoq. Aamma malitassat malinneqarnissaat soorunami naatsorsuutigillugulu piumasarissavara. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Nunatsinni ilinniartut akiliunneqarlutik Tuluit Nunaanni Ilisimatusarnermi Ilinniarfinnut masteritut ilinniarsinnaalerput. Tamanna ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfiup Danmarkimi Tuluit Nunaata aallartitaalu maajip 20-anni isumaqatigiissuteqarnerata kingorna pivoq. Kalaallit Ilisimatusarfimmi bacheloritut naammassisimasut Chevening Scholarship aqqutigalugu Tuluit Nunaanni masteritut ukioq ataaseq ilinniarsinnaanissaat periarfissaalissaaq. Tuluit Nunaanni masteritut ilinnialernissamut ilinniarfigineqarsinnaasut assigiinngillat ilaatigut inatsisilerineq, tusagassiorneq oqaasilerinerlu. Manumina Olsen Dronning Ingridip napparsimmavissuani 2023-mi maajip naanerani bilatsippoq. Suliaritinneralu kingunilu piloqarmat ullut sisamat qaangiummata arfinilinnik ukioqarluni toquvoq. Ataataasorlu Frederik Olsen peqqinnissaqarfimmiit suli ulloq mannamut utoqqatserfigineqarsimanatik Facebookimini allaaseraa. Politiillu misissuinerata inerniliinerat akerliuffigalugu akisussaasunut pisuussuteqartunullu suli kinguneqartitsinngimmat Inatsisartoqarfiup silataani nipaatsumik akerliussutsimik takutitsinissani aqagu pingasunngornermi nalunaaqutaq 10-nut pilersaarutigaa. Imigassat aalakoornartortallit tuniniagaaneri arfininngornerit kingulliit tallimat misiliummik ullup qeqqanut ammartarput. Nunatsinni Brugsenneqarfinni Pisiffeqarfinnilu misiliinertik attatiinnartussanngorpaat. Assiaqutit ima ittut ammartarnerisa akunnernik marlunnik misiliummik kinguartinneqarnerisa nalilersorneqarnera Brugsenimiit ippassaq naammassineqarpoq. Kusanartorujussuuvoq, aamma tulluusimaarutigisinnaavarput, ingerlateqqikkusullutigu taamatut arfininngornermi ullueqqani aatsaat imigassat ammartalernissaat. Pisiffimmi pisiniartartunut misissuineq suli ingerlagaluartoq 700 akissuteqarsimalerput. Ullup qeqqaniit ammasalernerit 83 procentinit iluarisimaarneqartoq Pisiffik mailikkut akissuteqarpoq. Brugsenimilu 73 procentit iluarisimaarinnittup misissuinerup aamma takutippaa. Tassa pisiniat misissuititsilikuugatta. Taakkua akisimagamik 3500, tassanilu inerneqarluni iluarisimaarinnittoqarluarluni ingerlateqqikkusunneqarlunilu taakkulu tusarnaarlugit tassa positivimik isigaarput. Arfininngornerit ullaavi eqqissisimanarsimaqisut pisinianiillu iluarisimaarneqartut Pisiffimmiit Brugsenimiillu maluginiarneqarpoq. Toqqissisimanerupput nipaanneruvoq, taavalu imatut aalakkuttunik takussaavallaarunnaarluni. Pisinianuinnaanngitsoq aammali Pisiffimmi Brugsenimilu sulisut toqqissisimanerulerput. Uippakajaarnannginneruvoq imatut eqqarsaatiginissaa, nå, marsertariaqarpagut aalakkuttoqarpoq imaluunniit tillinniartoqarnialeqaaq imaluunniit tamakku soorlu eqqarsaatiginissaa sivikinnerulluni. Imigassat aalakoornartullit piffissami tassani tunisat ikileriarput. Ikilerialaarsinnaapput, ja. Kia siunertaa taanna angorusullugu tamannartaa eqqarsaatiginngilarput. Brugsenip Nuummi misileraanerup inerneri sulisunit nuannaarutigineqaqaaq, periusermi attatiinnarneqartussanngorpoq. Ullaaq soorlu pattappugut. Tassa Uagut ullumikkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Silassaq saqqummiunneqareeriarpat unnuk mannami Tusaannga aamma inuleriviup qanoq atorneqartarnerat, qanorlu atorneqarsinnaanerat sammineqartut isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.